Ujjwal Das pu hotel along roti kecho pen ajok okpran kahenoi. Jal Jeevan Mission pen kedengpon ketangtang adim an MLA Deputy Speaker Doctor Numal Momin kahumri dam. Protection Ranger Sikari Enghi thengpi kanghu kepon along kacherapdun. Manipur Basti along raki ahormu kenep ponlong. Jakhong niphai 12 arni Hamren Hithi Kimi along ihum Ujjwal Das pu akulat along inut abangphu roti kecho pen ajok okpran kaheno pu alam klangpon. Kephovek abangphu Rajen Ingti pen kachethanpon ateng ke sai katiki dam kedam bom ahut aning chirjin pu ajok bangso Hamren Hithi Kimi along kedo Ujjwal Das pu hotel along pen roti plangni chonam ponlo. Lasonsi alangli sai klemkle aphrang labangso kenam pon aroti cholo lapen chodet pen amethang asai kecheklem kechengpo pu menmen alang amek chechar chesi ingting kuklo. Lapuson ajok alangli kerap aphan ta badu aphan ta chohang un-edetlo mate kehangji aphan ta adi anta paklem un-edetlo pusi kephovek abangphu pen chethanpon. Lapen det aphi kopai keme pen ajok arnam alangliphan aning parisi alang keseng adawai asap chini pu pen ajok bor-i pen ingnam abap pen dawai sengsi cholo. La chodet pen aphi alang keme muchot angthek theklongsi hem chebarlo. Bonta kulat ahemphu pen kepachini ateng ke alanglitum lapuson thangnat ta klem longle pusi than pachinipon. Ante kosonsi alangli labangso roti kecho pen lapuson akesung kepho nangkoklo. Lata honthe meme kephovek abangphu medical se kechelang dam ahut se langbang mate alangli hospital damsi se chelang damlo. Lasonsi doctor pen kethandun ateng pulote lapuson kopine kecho along ta do tahai. Sitame alang keseng adawai chodet pen aphi ning kevang ahut bangso poison sitame kedun-etpo puta doctor pen than pachinipon lapen check up pen thangnat akeso ta ave puta than pachiniponthu. Hamren pen Rostom Ingti nangkelo abirta Malong News. La nangli chodap, kepho aputhak asapso chethanji ma? Kosonsi laso wana por lapen kopi pisi kechodam laso dokan lo? Jadi chodap ta baji ke, baji ke ara chiti malom pen. Kami klem kedamji aphan damlo, lapen nerlo kecho aphan portha plangni chonam pon. Kecho ke nangli methang lo? Neli mena si kecholo. Kami la chodet pen minute 20 aphi iporotho lason aphi si laso infection kevang. Kopilo nangli kechetong? Neli laso infection kechelong abang ke aphrangsi ke imek. Imek pen det jam bar abang ke, ede konglong thekthedet. So, mena dawai cholong pen. Nangli labangso kesung kachepajok ke tongsekot ke koson kilo klem ya ta? Neli hapso anai dung alongsi theklong aphrang pen ta ladak do. Sitame hapso anai dung along ingram hoi ma laso kiri kote neli pen an hadak nanglo. Oh. Neli adawai kachepajok ya dawai kopilo cho pen ta? Lake habit keseng adawai. Oh, nangli methang ke keseng. Mena si keseng. Te nangli ahin pen non pilo puji? Neli ahin pen ke neli ke ahok lo, kecho ke dak pen aportha si cholongveklo. Lapen kecho pen angthek ta doda dokoklo. Kecho pen apotsi. Latum aphan abang nanglitum pen kosonsi kamatha ponji ma labang nanglitum arideng si bailo. Nangmen? Nangmen ke. Jakhong niphai 14 adap apor Sarupathar MAC constituency angkang Hanjanglangso along Public Health Engineering PHE Sarihajan PWSS Jal Jeevan Mission pen kedeng asai patang ponsi lakha 17 Bokajan ST MLA Doctor Numal Momin ahin pen humri dam. Lasonsi Jal Jeevan Mission ahin pen kedeng pon adon tin ahem tame kejun alang mesen long nangji pu pen sai klem ponsi pini arni tang ponlo. Bangso kahumri dam along chetongdun Gerin Bora, SDO PHE, Executive Engineer Bimal Chandra Sharma, JJMSA Jiten Ingti, Contractor Bronson Taro, Water User Committee chunbang William Singnar, Habe Rongpi Treasurer lapen rong arat atum chetongdun rinti. Hanjanglangso pen Egyptian Rongpi nangkelo abirta, Malong News. তাৰে ভিতৰত 246 crore টকাৰ আৰু 43,046 household আমি কাভাৰ কৰিম এতিয়া। আৰু অলৰেডি এতিয়ালৈকে 10,000 হাউচহোল্ড কাভাৰ হৈ গৈছে। আজি আমি সৰুপথাৰত আহিছোঁ, সৰুপথাৰ MAC কনষ্টিটুৱেঞ্চিত এতিয়া যিমানখিনি আছে তাত আমি ইনস্পেকশ্যন কৰিম। মোৰ লগত এক্সিকিউটিভ ইঞ্জিনিয়াৰ শৰ্মা ডাঙৰীয়াও আছে, লগতে অফিচাৰ যিবিলাক আছে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ। তো ইয়াত সৰুপথাৰত টোটেল আমাৰ স্কিম আছে 17টা নতুন স্কিম আৰু পুৰণা আঠটা, আঠটা অলৰেডি ফাংচনেল। আজি মই চাব গ'লোঁ ঘৰে ঘৰে পানী, আপোনালোকেও দেখিছে যে পিয়'ৰ ড্ৰিংকিং ৱাটাৰ, যিটো বিশুদ্ধ পেয় জল বুলি কৈছে, এইটো খাই পেলাই মানুহৰ যাতে বেমাৰ নহয়। আগতে নদীৰ পানী, জানৰ পানী খাই পেলাই মানুহ কলেৰা হয়, ডিচেণ্টেৰী হয়, viral hepatitis A, ই এইবিলাক হয়। তো এনেকুৱা বহুত বেমাৰ হৈছিলে। এতিয়া ৱাটাৰবৰ্ণ ডিজিজবিলাক এতিয়া লাহে লাহে আমাৰ নাইকিয়া হৈ যাব। আজি সৰুপথাৰ MAC কনষ্টিটুৱেঞ্চিত আমাৰ টোটেল পুৰণা স্কিম আৰু নতুন স্কিম মিলাই পেলাই 3038 হাউচহোল্ড আমি কানেকশ্যন দিম। তাৰে অলৰেডি কিমানটা হেৰি হ'ল? কমপ্লিট হোৱা। হাউচহোল্ড কিমান পাইছে এতিয়া? 176। 1800। 1880। 1880 এতিয়া পালে। নতুন হৈছে, 1880, 1200 আমাৰ কভাৰ হৈছে এতিয়া। 1200 কভাৰ। চ' 3800ৰ পৰা আমাৰ 1200 কমপ্লিট হ'ল। তাৰমানে ওৱান থাৰ্ড আমাৰ কমপ্লিট হৈছে। Almost one third. এতিয়া আমি একদম পূৰা ৱাৰ ফুটিং মেনাৰত কাম কৰিছোঁ। এই উইদিন নেক্সট 6 মান্থছত মই ভাবোঁ আমি 70-80% কভাৰ কৰিম। বাই 2024 MP ইলেকশ্যনৰ আগতে আমাৰ টাৰ্গেট আছে যে আমি গোটেইখিনি কমপ্লিট কৰিম। এই 3800 হাউচহোল্ড আমি কভাৰ কৰিবলৈ পাৰিম। তো এই পিয়'ৰ ৱাটাৰ পাই পেলাই মানুহবিলাকৰ যিটো ফূৰ্তি, চেহেৰাটো দেখিলে গম পায়। আৰু এইবিলাক কথা আমাৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত ভাল ভাল কাম, প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ আৱাস যোজনা, দুখীয়া মানুহক আণ্ডাৰত কেইটা স্কিম যিটো জল জীৱন মিছন লৈছিলে আৰু কেইটা শেষ হ'ল আৰু নতুন স্কিম কেইটা? Honourable prime minister Narendra Modi ডাঙৰীয়াৰ যিটো এটা ড্ৰিম প্ৰজেক্ট, হৰ ঘৰ নল চে জল, এইটো স্কিমত জল জীৱন মিছন আৰম্ভ কৰিছিলে আৰু আমি 2024ৰ ভিতৰত হৰ ঘৰ নল চে জল আমাৰ টাৰ্গেট আছে। আৰু গোটেই Nijang Karbi Anglong along, Nijang Karbi Anglong along Jakhong niphai 13 arni kangsam apor ahut Kheroni Southern Range arlo ihum thengpi kepon a truck registration number AS09 AC 3459 along alu choklim kalipin pen keponbom apor ahut Kheroni PWD asai hem athengno along pherangke atum kelang charidun apor ahut thengpi kepon a truck thangnat ta forest along pen order alo kavepin ajok pherangke atum pasangdun koksi karju padoponlo. Laso apor ahut Protection Ranger Sikari Inghi alangli Kheroni Southern Range along in charge Ranger Harsing Kramsa aphan langplotsi kanghu athengpi kepon kenep along an vang pen Kheroni Southern Forest Beat Officer atum aphan kether kehap pensi agari padam bor-ilo. Bangso apor ahut pherangke atum pen video ke-enbom apor ahut Ranger Sikari Inghi pen pa-en longledetsi jumimi junono alam pen kipu lapen rat athengno pherangke atum aphan langplotsi ase chepathe kangchek lapen thengpi kanghu kepon a truck aphan tame kapadam bor-ijuilo. Laso along honthe dam meme ke Protection Ranger Sikari Inghi alangli ta kanghu athengpi kepon along kacherap kedodun kok ajoksi pherangke abitung lapen forest staff atum pen kenepdun apor ahut vang pen pherangke atum aphan kangchek lapen lam kanglit kaningjelo puta chethanpon rinti. Lasi lapuson ingnam raikom asaikhi thengpi kanghu kepon along kacherap kedodun kok ajoinesi Nijang Karbi Anglong District arlo thengpi thengphrang nangjumhek lo puta havar arat atum pen chethanpon rinti. Lapen Protection Ranger jongsi thengpi kanghu along kacherapdun do pulote kosonsi ingnam thengpi thengphrang raikom thekalang, komatsi alangphan hukum kipilo pusi rat atum pen arjupon rinti. Lasi labangso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen kopi asai dengponji ma lake aporsi ethanpo. Phelangpi pen Bidya Sing Teron nangkelo abirta Malong News. Guwahati যাব। ক'ৰ পৰা আনিছে? হা? ক'ৰ পৰা আনিছে? ইয়াৰ পৰাই। ইয়াৰ পৰা মানে কাৰ পৰা? জাগাটো নাম কওকচোন। সাৰ্ভিচিং কৰা জাগাৰ নাম ৰ'ল ৰে। কাৰ মাল? এই যে সাৰ্ভিচিং, এই স্কুলৰ সামনে। কাৰ মাল এইটো? এইটো অফিচাৰৰ মাল হয়। অফিচাৰৰ মাল। কোনটো অফিচাৰ? হয়। এইটো কাগজ আনিব গৈছে তেওঁলোকে। বিনা কাগজত কেলে লৈ গৈছে? নাই, কৈছে এই পেট্ৰল পাম্প আগত, এই তিনিআলি ইফালে থিয় কৰিবি, আমালোকে কাগজ লৈ আহি আছে। ক'ৰ পৰা কাগজ আনিব? আহি আছে, কাগজ লৈ আছে। এইটো ফাৰ্নিচাৰৰ বস্তু আপোনালোকে য'ত কিনে তাৰ পৰাইতো কাগজ দিব। নাই, মই কৈছোঁ, তেওঁলোকে কৈছে, "এতিয়া ৰাখ, আমালোকে আহি আছোঁ।" এইটো। কাগজ ক'ৰ পৰা আনিব? অফিচৰ পৰা আনিব, ক'ৰ পৰা তেওঁলোকে? এইটো ফাৰ্নিচাৰ এইটো কেনেকে? এইটো ক'ৰ পৰা আনে তেওঁলোকেহে জানে। এইটো ডিপাৰ্টমেণ্টে হেৰি এইটো গুৱাহাটী ক'ত লৈ যাব? জানো, এইটো ক'ব নোৱাৰোঁ, তেওঁলোকে মানুহ যাব। আপুনি কি গাড়ী চালক? অ। ক'ত লৈ যাব বোলে? নাজানে? নাই, গুৱাহাটীত। আপোনাৰ একো গম নোপোৱাকে গৈ আছে বোলে? নহয়, নাযাওঁ, ইয়াতে লেবাৰো আছে, ইয়াতে থিয় কৰিব কৈছে। এতিয়া আপোনালোকে ছিগনেল মাৰিলে, আমিতো ছাইড কৰিলোঁ, থিয় কৰিলোঁ। শুনক, কিবা এটা বস্তু আপোনালোকে ভাড়াত যাব, গোটেই জানিব লাগিব ন, ক'ৰ পৰা ক'লৈকে যাব, কিমান টকা ভাড়া, তেওঁলোকে কি মানুহ যাব। আপোনাৰ শুনক কথাটো, আপোনাৰ যে অবৈধ বস্তু ভৰাই দিয়ে, কেনেকে আপুনি লৈ যাব ঠিক কওকচোন? আছে, তেওঁলোকে মানুহ যাব। মানুহ যাব। ঠিকে আছে, কিন্তু আপুনি কেনেকৈ টকা ল'ব পাৰিব? একো নোকোৱাকৈ। এতিয়া তেওঁলোকে থিয় কৰিব কৈছে, মই থিয় কৰিছোঁ। গাড়ীটো ক'ত যাব সেইটো কওক। গুৱাহাটী কৈছে যাবলৈ। গুৱাহাটী যাব। কিন্তু আমিতো জানা নাই, তেওঁলোকে মানুহ যাব ইয়াৰ পৰা। কি কি আছে ইয়াতে? সেইটো যিটো আছে, সেইটো আছে। কি কি মাল আছে ইয়াতে? খালি দৰ্জাৰ, দৰ্জাৰ। দৰ্জাৰ কি আছে? চৌকাত? অ। কাগজ পত্ৰ নাই? কাগজ আনিব গৈছে, কাগজ আছে তেওঁলোকৰ হাতত। এতিয়া মোক দিয়া নাই, এতিয়া আহিব, তেতিয়াই যাম আমি। সেইটোতো কথা নহয়, কাৰণ আপুনি গাড়ীত মাল উঠাব, তাৰপিছত ঠিকে আছে, কাগজ তেওঁলোকে আপোনাৰ হাতত যাব দিয়া নাই, কৈছে গাড়ীটো ওলাই ইয়াতে ৰাখ। এতিয়া আপোনাৰ, মই ৰাখিলোঁ ইয়াতে, আপোনালোকে ছিগনেল মাৰিছে। অ, কোনে কৈছে? অ, হেৰি, গাড়ীটো লৈ থাক বোলে কোনে কৈছে? যাৰ মালটো। কাৰ হয়, কাৰ হয়? মাল এইটো নামটোও নাজানো, তেওঁলোক আহি আছে, আহি আছে। ঘৰটো কোনখিনি? এই যে ছাৰ্ভিচিং আছে নে, ৰিক্সা লৈ ইফালে, অ। তাতে উঠিছে। এই যে পেট্ৰল পাম্প ওচৰত ছাৰ্ভিচিং যে। কি মালিক চিনি নোপোৱাকৈ কি আপুনি মাল লৈছে নেকি? এই ফৰেষ্টৰ মানুহে হয় তাতে আছে। আমাৰ ৰেঞ্জাৰ ছাৰে কিবা এটা ইনফৰমেশ্যন পাইছিলে বোলে, আমাৰ PWD ওচৰত কিবা ইলিগেল এটা টিম্বাৰ বুলি কোৱা হৈছে, তেনেকুৱা চাই আহক, কাগজ চাগজ চেক কৰক বুলি। ঠিক তেনেস্থলত আমি গৈছোঁ ষ্টাফসহ। তাৰ পাছত আমি তাত ড্ৰাইভাৰক সোধ পোছ কৰি তেওঁ গম নাপালে কাৰ হয়, কি হয় বুলি, তেনে কাগজো নাছিলে। বস্তুটো হেৰি আছিলে, কি কয়, শ্ব'কেছ আছিলে আৰু ৰাফলি বনোৱা। তো আমি কাগজ নাপাই আমাৰ ৰেঞ্জ অফিচত ডিটেইন কৰিবলৈ অনা হৈছিলে। ঠিক তেনেস্থলত মানে আমাৰ IC protection, IC in-charge তেওঁ আহি পালে আৰু গাড়ীটো আমাক ইয়ালৈ ৰেঞ্জ অফিচলৈ নিবলৈ মানে বাধা কৰি তেওঁ পঠাই দিয়া হৈছে। চালানটো শ্ব' কৰিছে, লাষ্টতে শ্ব' কৰিছে আৰু তাৰ পৰা অনা হৈছে। প্ৰথমতে চালান আছিলে নেকি? প্ৰথমততো চালান নাছিলে, আমি ড্ৰাইভাৰক সোধ পোছ কৰোঁতে মানে চালান নাছিলে। তাৰ ঠিক আমি PWD অফিচৰ সন্মুখৰ পৰা তিনিআলিলৈ আহোঁতেহে মানে চালানটো প্ৰডিউচ কৰা হৈছে। অ, যিজন প্ৰটেকশ্যন ৰেঞ্জাৰ, তেখেতৰ নামটো কি আছিলে? চিকাৰী সিংহী, তেওঁ মানে কিবা হয়, প্ৰটেকশ্যন ৰেঞ্জাৰ হয়, হামৰেণ ডিভিজনৰ। যিহেতু দেখা পাইছোঁ আপোনালোকৰ ডিপাৰ্টমেণ্ট মাজতে হতাহতি হৈছিলে, সেইটো কিমান সত্য? মানে হতাহতি মানে তেওঁ মানে অলপ মিছবিহেভ নিচিনা কৰিছে। মইতো যিহেতু গাড়ী তাত চালান নাছিলে, চালান নাথাকাত মই মানে ড্ৰাইভাৰসহ মই নিজে আছিলোঁ, তো মোকো মানে গাড়ীটো কেনেকা ধৰিব পাৰিলে আপোনালোকে, কেনেকা ডিটেইন কৰিব পাৰিলে, নামি আহক বুলি অলপ মানে মিছবিহেভ নিচিনা কৰা হৈছিলে। তেখেতে অন ডিউটিত নেকি? অন ডিউটি বুলিতো তেনেকুৱাতো মোক লগা নাই, কাৰণ ড্ৰেছ চেছো নাছিলে তেওঁ। তেখেতে দমতে মানে গাড়ীটো এৰিবলগীয়া হৈছে ন? তেওঁ অলপ মানে তেনেকুৱা আৰু চালান থাকাত গাড়ীটো আপোনালোকে কিয় মানে হেৰি কৰি ডিটেইন কৰিব বুলি তেওঁ গাড়ীটো পঠাই দিয়াবলগীয়া হৈছে আৰু। সত্য কথাটো চালান নাই গাড়ীত? প্ৰথমত নাছিলে। Jakhong niphai 13 arni Khatkhati PS angkang Manipur Basti along SP DO Bokajan, OC Dillai, OC Khatkhati, OC Karagaon, IC Lahorijan PP lapen CRPF atum pen chelangsi kakuruk asai dengponlo. Laso along heroin hom 20 lapen suri tangka 25 atangka longpon. Lapen thu bangso heroin 250 grams doji pusi pachinipon. Bangso along bang kethom atum aphan raikom asaikhi atum pen ingnangpon. Alanglitum amen lake Kusida Begum, arta 33, wife of Ramjan Ali, village Chaparmukh, PS Kampur, district Nagaon. Lapen thu Kutub Uddin, arta 25, son of Ali Hussain, village Kampur Ghilani, PS Kampur, district Nagaon. Lapen thu Faris Uddin, arta 22, son of late Fezul Hagi, village Sabaspur, Morajhar, PS Morajhar, district Hojai. Bang kethom angbong pen Kusida Begum pu aphan ke kedamtang arni NDPS a-case along sitame kangnangpon tanglo puta raikom asaikhi atum pen than pachinipon. Hanjanglangso pen Rajiv Shenrong pinang kelo abirta Malong News. DFRCL atum pen chepatirpi ponsi ok kejor adim kangpu pon. Jakhong niphai 14 arni Bokajan Sub Division angkang NH 39 atovarpi akung Hanjanglangso along Dhansiri Farmer Producer Company Limited atum pen chepatirpi ponsi ok kejor adim ingpu pon. Bangso amei along Kasnas amephu Chandra Bey ahin pen seme chari pon. Lasonsi alohi sarpo aman pen Doctor Subal Maibongsa, Scientist lapen KVK Diphu, Nobin Basumatary, Chief Manager LDM, Lead Bank Office lapen danglok kethe keding lapen rong arat atum chetongdun rinti. Dhansiri Farmer Producer Company Limited atum along joike pen longhong a-ok, longhong aso pen danglok chainong a-an, broiler avo a-an pen lapen longhong a-an heihui ason amung lapen prekjam ason longponji puta than pachini pon. Hanjanglangso pen Rajiv Singh Rongpi nangkelo abirta, Malong News. Karlitang Mohon Sing Engleng aphan kachikimo pon. Lakhai 20 Singhason constituency keparlo Tikoklangso havar Karlitang Rong Asar Barim Mohon Sing Engleng aphan karlitang ningkan kethom kechok kachikimo pon. Karlitang Mohon Sing Engleng arong kachiboi lake ningkan 2020 asengkan. Lasonsi rong arat don rap atum chetong ponsi Chomrong Me Chomrongso along mesen pen kepadodun long pameji aphan Arnam along hirjume hangpi ponsi chikimo pon. Volongkom Aji pen Rakesh Rongphar nangkelo abirta, Malong News. Mohon Sing Engleng arong mate Rong Asar Barim Mohon Sing Engleng alangli Chomrong Me Chomrong Phang kelo arni lo. Lasi alangli kachar pensi kevang. Lasi kachar pen vanglo, alangli nangkedo adorso, Bahuni adorso alongsi dolo. Bahuni adorso along pen dodet pen alangli haladak arong asar kadokave hadak ke longle doji, lasi nelitum nangcherap nangchetodunpo pusi alanglitum nangjalo, lasi ladak Tikoklangso along vanglo, lasi Tikoklangso along vangdet pen alangli ladak case chedan pen alangli bang aso aphan chepahaidetlo. Chepahaidet pen alangli chokim choraklo. Chokim chorakdet pen alangli arong mate nelitum arong don 35 an plenglo. Don 35 an kepleng anke alangli 2020 mate ningkan 2020 arni mate tarik 13 ra 2020 arnisi alangli Chomrong Me Chomrong Phang lolo. Chomrong Me Chomrong Phang lodet pen nelitum ining samjin pen nelitum khei isi mei isi lapen don rap chepho chero neli me atum pen kadokave nelitum matha pen alangliphan ningkan isi pen ephong alangliphan cho-archolo. Lapen pachuneng ta archo-iklo. Pachuneng archo-ikdet pen penang abang ke ningkan 3 kecho-iklo. Lasi pini kadokave nelitum chetongpetlo. Nelitum korte do-an lapen don rap kadokave nelitum poriyar do-an lapen nelitum rong isi alangli aphan ning samjin pen asap sovet pusitame ser milur rup milur pen ser duhuk rup duhuk pen alangliphan cho-archolo. Lasi ansose alangli tame Chomrong Me Chomrong Phang dodun me thakdun me lapen nelitum tame aphan pusitame borkan kadokave bidi sore amokha mate rong isi tame buche me ingtung me buche klar ingtung klar nelitum tame anose alangliphan hirjume hangsi nelitum alangli aphan cho-archolo. La-an avelo, kardom. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.